Акциа афырхацәа рымҩахәасҭала сынтәа фынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Раԥхьаӡа акәны уи еиҿыркааит Аԥсны аҿартә хеилак Аԥсны аҿы ахаҭарнакцәа. Анаҩс аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы анапахьы ииасит. Ари аилак ахантәаҩы Алиас Аҩӡба иазгәеиҭеит, даараӡа актуалра змоу акы акәны акциа дшахәаԥшуа. Егьырҭ ашықәсқәа инарҿыԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәа уи иазҿлымҳахаз аҿар рхыԥхьаӡара 150-ҩык иреиҳауп, иҳәеит иара. Хықәкы хадас иамоу июльтәи ажәылара аан имҩаԥысуаз, шымҩаԥысуаз ахҭысқәа, аветеранцәеи аҿари еицны абри амҩахәасҭақәа рнысра, имҩаԥысуаз ахҭысқәа рзеиҭаҳәара, аветеранцәеи дареи реицәажәара, аҭоурых амырӡра, апатриотцәа нырра, аҿар рылааӡара, абри ауп хықәкы хадас иамоу. Есышықәса акциа зхы алазырхәо аибашьра аветеранцәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Уажәы афырхацәа рымҩахәасҭала аҿар ирыцанысуеит Гәдоуҭатәи, Афонтәи, Шыратәи абаталионқәа реибашьцәа. Акциа алахәылацәа ирзеиҭарҳәоит аибашьра иацыз ахҭысқәа. Дара ҳанрыҿцәажәоз ирҳәоз акы акәын, аҭыԥ аҟынӡа ҳнеины иҟоу-иану ҳбандаз ҳәа. Анри Воуба раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу акциа ихы алаирхәырц иӡбеит, дахьхәуп ҳәа дыҟам. Аиҿкааҩцәа излаиарҳәаз ала, иҩызцәеи иареи ирызԥшу рацәоуп. Уажәтәи аныҟәарақәа игәаԥхар, хымԥада, аԥхьаҟагьы азҿлымҳара аиҭоит. Сҩызцәа исарҳәеит, абри аҩыза акциа ҟалоит ҳәа, нас аинтерес скын, сааит, иоуа сыздырӡом, аха даараӡа иҭабуп ҳәа ирасҳәар сҭахуп акомитет, абри аҩыза амероприатиақәа ахьаарҵо. Акциа алахәылацәа раԥхьа Ешыра иадгылоит. Анаҩс уантәи шьапыла мацара зны мҩахәасҭала, даҽазны бнала аибашьцәа рымҩала ианысуеит. Ус мацарала ақыҭа Камананӡа инаӡарц ргәы иҭоуп. Ари аҭыԥ аҿы еиҿкаахоит аанҿасырҭа. Уи аус мҩаԥгатәы аибашьцәа ветеранцәа рнаҩс иалахәхараны иҟоуп аҳәынҭқарра ахадара рхаҭарнакцәеи асасцәеи. Дара идырбахоит аибашьратә видеоархивқәа, инагӡахоит аибашьра иагәылиааз ашәақәа. Акциа аибашьцәа рымҩахәасҭала хыркәшахоит уаҵәы Иашҭхәа ақыҭан, аибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа аҿаԥхьа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.